Hello everyone, hai no hai lam sok fiwo ani video kai tini fungai siri wo video kaisa mas sanam ka video sanamani karon ka miya 12 tarik Februari 2025 chini Dukmali Hati wo juta phalok buskango kaini ATM kwlaijak mankha kai ATM SBI kaisa tai Gramin Bank ni kaisa ATM kainwi kwlaijak mankha kai abo sini khakhayo Dukmali area ni Khumulwng area ni borok ni no ungna hanai ngai norok tumung kamajagi tongkhangkai o malik khoroksa ATM no mung mankha ang Okhil de Borma iko Okhil de Borma mungai kaisa ATM ta kaisa ngai Gramin Bank ni abo tumung reja kriya ro ngai norok tumung o ATM malik rok norok ani video no nugui tongkhangkai ani screen no kok duk number ri ruana ang norok ang be contact khai nongni proof ID tubui nai nongni ATM no kifili na phaidi engkai jara ani video nai tongnai sini Khumulwng area ni Dukmali area ni borok norok kabang ke video no share khaidi engkai jate o ATM malik rok norok bongni ATM no kifili manna ning thun engkai asuk no hambai tini ni video norok ani video no kabang ke share khaidi jahate oni o ATM no o je kemajaknai ATM malik borok ni ATM no kifili manna ning thun hambai